Bacáile bacáiyum kún e Ruáingar gáttun, toré Arkan zaito noddum e Ruáingar hátottun. Bacáile bacáiyum kún kúla dhaingor hálottun, tarfore yó zaito noddum e Ruáingar hátottun. Today breaking news. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó? Zará niki dheili hóbora hóbori soódde asó, onorá beggín gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua borote. Hás gorí aziya tarík óilde 19 tarík Epril 2021, aziyar din óilde roibar. Foóila sátor apdhet hóbor óilde, Bangladecór Coast Guard-e 570 zon foijjonto Ruáingga ókkolore basai loiyé human traffickeror átottu ek bosóror bútore. Ziín niki héndilla human trafficker ókkole asé, Malaysia loizaibolla, héndilla Indonesia loizaibolla bahana ókkol diyóre manúic ókkol loizargói, héttu Bangladecór Coast Guard-e 570 zon foijjonto Ruáingga ókkolore basai loiyé bóli hoói Bangladecór Coast Guard-or torfóttu hoói de hénnan zana giyé. Híyar baade arekkán hóbor uçí aiccé de, Arkanor mazé zalem Mog bagi e terrorist ziín asé, hítara Mundúr uttore ziyán niki Kiyari Farang hoó, híyanottú eggúa asé madrasar mazé fonná foredde húzurore asé dóri loigiyé bóli hoói Epril macór 17 taríkor din, dinor 3ta baze hóbor ennán becá becí midiya ókkolor mazé likké de héttu zana giyé. Híyar baade arekkán apdhet hóbor uçí aiccé de, Talib Azim midiyattú Yemenor Houthi group ziín asé, hítara ekkán announcement bair goijjé. Gazzar mazé asé ki ókkol foóñsaibolla, héndilla baháni ókkol foóñsaibolla ar humanitarian aid ókkol foóñsaibolla bóli hoói announcement bair goijjé de hénnano zana giyé. Híyar baade arekkán bicí bicí guruttofurno important hóbor óilde, Iran Update Media mazé lekédde, Iranor mazé ehón Israel lói Amerikar lói larái goríbolla Iranor hímmotdar ziín maiyafuain ókkol asé, hítara asé, átiyar dóri asé, thindhi ókkol der, ar átiyar dóri asé, thindhi di baade hítara asé, toiyar óiye, hítarar against ot larái goríbolla bóli hoói Iran Update Media mazé likké de héttu zana giyé. Híyar fore arekkán hóbor uçí aiccé, Hezbollah group-e continuously eén mara maredde Amerikar jaáz ókkolore, rocket ókkol mari maximum héndilla 10 million foijjonto US dollar kimot asé, héndilla héndilla jaáz ókkol, train ókkol hótom gorí di félaiyé. Ar IDF ókkoloreyó becá becí mari luksán goijjé hoór giyói de háilla. Ennán de asé, zibá niki Lebanon West Media asé, híba mazé likké de héttu zana giyé. Híyar baade arekkán hóbor uçí aiccé de, Iran ehón de asé bicí strongly de asé tíyari hál loiyóre Israel lói Amerikar lói larái goríbolla. Muúmikká zaiyóre aró larái tes óibo de, larái nohóibo bóli hoói Iranor military media mazé likké de héttu zana giyé. Acá gorómor onorá buzí faijjó. Aziyar hóbor óilde dur, añárar hóbor soóiya fúniya like comment share goré onorá beggúnor cúkuriya. Endilla interesting update hóbor ókkol faito mone óile añárar YouTube channel ot notún ói tákile YouTube channel bóle subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.